Rau kuv tias, koj txhob kuv nyob nyob koj niam yuav luag tuag ces kuv tsis mus li os. Twb tuag lawm ho. Moo siab li nej lwm xyoo mam los saib na. Peb mam mus saib. Ntev mas thiaj tau. Yog neb tsis sib hlub ces tawm rooj plaws los ib txoj kev cem tias, cov tsab cov lus es mus niam luaj no tsis txawj sib hlub yus teb chaws hais yus thiab mas. Nyob es sib hlub, lawv cem yus, khib rau yus es zoo rau lawv ces yus paub nyob es zoo yus rau khib lawv yus tsis paub nyob mas. Nyob ua qhov tiag yog yus tsis paub los sib qhia rau lawv, qhov twg tsis yog los kom koj txiv koj niam los qhia koj, qhov twg tsis yog los kom lawv ua zoo qhia koj. Tuaj ntev ntev koj twb tsis kawm ntawv li koj twb tsis paub ib lo li. Qhov txais koj, koj twb pub wb thiab, qhov twg qhov pub wb twb pab tsis tau koj, kuv twb pub tsis tau rau neb yog kuv ces kuv nkag zog qhov ub nkag zog qhov no kuv twb tsis nrog neb zov me nyuam ib hnub li kuv los ces kuv los nrhiav noj tas kuv khiav kuv lawm li ntawd xwb, txhob xav li cas txhob tu siab. Tsuas kuv mus neb nyob kaj nyob zoo nyob huv, txhob sib cav sib ceg, yog ib tug mus los ib tug yuav qhia ib tug thiab tej pom qab los sib nrhiav li kuv. Yog koj tawm rooj koj tub tsis mus tawm rooj kuv tub nciab ces thaum lawv sawv daws muaj teeb meem tsis muaj los kuv tsis paub koj tsis paub kuv ces tag li. Nyob sib sib hlub peb, peb tub txawj txawj sib ceg laus no peb tub lam nyob. Neb nyob koj txiv tias txom txom nyem li kom tuaj khwv no kuv tuaj kuv ces koj tuaj yuav vauv los nyob es txhob nyuaj siab thiab na. Xav tias peb nyob xyoo puav es kuv ho los laus kuv tias toob es kuv tsis paub tau twg no los kuv txoj sia tau tu no los neb ho khwv tau nyiaj no los khiav khiav los xyuas kuv li kuv niam tais Hmoob tim os pham lawv peb thiab kuv tsis paub tus twg tsuas pom neb ib zaug ces kuv twb zoo siab tias vauv nkawd twb los thaum ub ces cem vauv li vauv twb rov qab lawm no ces vauv los vauv twb quaj heev rau ntxhais twb tsis quaj npaum ntawd ces twb ua ib siab nyob tim toob. Kawg nkawd los xwb lauj, koj tuaj tsis tau hauv phauj. Tag kiag rau tag kis ntawd yog mus. Tag kiag rau tag kis ntawd tau pom li. Sib ntsib puas hais. Ua yuav tuag tsis tau tuag no los koj ua ciag nrog Maiv los xyuas kuv ib zaug ua zaum kawg rau Maiv niam wb, wb zoo siab tias wb yuav txiv teb chaws no es nws txawv neeg es nyob teb chaws teb chaws muaj muaj nyiaj no ces los xyuas wb ib zaug xwb tsis ua cas. Nyob es neb sib sib hlub tej me nyuam txhob sib ceg lawm. Kuv tuaj nyob tav no los kuv yeej pom neb yeej sib hlub thiab. Mus dab tsi los sib ua zoo los sib hlub tham. Txhob sib nkaug kuv nrov nkaug koj no ces ua tej me nyuam loj me nyuam ntse me nyuam tsis ntshai yus thiab os. Me nyuam paub siab me nyuam tub tsis ntshai yus, yus ces txiv rov qab los ua me nyuam rau me tub me nyuam ces thaum ntawd me tub me nyuam rau ua niam ua txiv tuaj ces thaum tias yus nco tau tog xwb ces yus ho tu tu siab thiab na. Mus dab tsi los sib mus qhov twg los sib zoo thiab. Es tas no xwb. Nej tsis coj nws tod los nws tod chim ne. Tej niag me nyuam ruam tsis paub hais lus dab tsi li. Hnub no koj yuav pais tsev ces nyab nkawd kuj ua pov tau qhov nyuag mov no rau koj noj ua zaum kawg sib ntsib niam tub, sib ntsib noj ib pluag ua ke ib zaug. Koj yuav mus tsev, ntshe yuav tsis sib ntsib li lawm. Kuv mas hais txog nyob li ntawm kuv mas xyov ntshe tsam tsis ntev kuv pais lawm thiab, tsis sib ntsib lawm. Es nyab wb tsis muab qhov no koj ntim su. Txais koj nyuag noj su xwb mas, sib caws sib caws ua ke. Xav hais tias yog ua ke su xwb os. Kav tsij txais no kuv li os, kuv ntim su rau koj, koj tsis txais lawm hnub kuv pais lawm ces tsis muaj leej twg cev koj lawm. Cev rau. Koj yuav mus tsev, twb tsis muaj dab tsi rau koj. Nyab tsis muaj dab tsi ces muab ib nyuag pua nyiaj koj sua mus tshaib plab dab tsi los ho tau yuav noj. Tsis yog wb lim koj su no. Peb muab hais los ces yog no peb yog poj cuag yawm cuag, tiam sis mas muab hais los ntawm yij laug peb ces peb yog niam tub xwb. Ces koj yuav mus, peb yuav nyob, ces yuav tsis sib ntsib li lawm. Kuv los kuv muaj mob thiab, mus ho nug xov thiab tsam kuv pais lawm ces raws yij laug qab lawm ces yuav tshuav nej xwb. Li ntawd lawv keej ua kawg hais txog noj haus xwb ces lawv keej keej kawg no phauj na. Koj yuav pais ces kuj mob mob siab kuj nco nco koj txoj kev peb niam sib caum.